Саҥа күнү көрсөртөн ис санааттан үөрүөххэ, көҥүллүк тыынартан сэмээр дуоһуйуохха, үтүө күн үүнэриттэн сэмэйдик астыныахха. Үгүс үтүө хонуннаах үүммүт үтүө күнүнэн Саха ханаалын көрөөччүлэригэр эҕэрдэ бастыҥын эһиэхэ ыытабыт. Туруҥ, сэргэхсийиҥ, бу үүммүт үтүө күнү үөрэ-көтө уруйдуу-айхаллыы көрсүөххэйиҥ. Бу түгэҥҥэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр. Бу сарсыарданы эһигини кытта мин Сардаана Худогизова бииргэ көрсүөҕүм. Кэрэн кэрэһэлиир үтүөнү үксэтэр саҥа күн үүммүтүнэн эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт уонна былааннаабыккыт, торумнаабыккыт бу күн олох хайаан даҕаны туолуоҕа өйгүтүттэн, санааҕытыттан, сүрэххититтэн барытын ис дууһаҕытыттан кыһаллан тураҥҥыт иннигит хоту дьулуһан иһиҥ. Уонна бу түһастарданы биһигини кытта бииргэ көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый салгыы биһиги эһиэхэ кэпсиибит, билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска Киин улуустарга 12 градус сылаас этэ күнүһүн сүрбэ 2 градуска диэри сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 12 градус этэ күнүһүн хүрбэ 3 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12 градус этэ күнүһүн 16 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 12 13 градус этэ, күнүһүн хүрбэ 1 градуска диэри сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус этэ, күнүһүн сүрбэ 2 градус буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 13 градус этэ, күнүһүн 19 буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 градус этэ, күнүһүн 15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 10 градус этэ 6 чааска, күнүһүн 18 буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10 градус этэ, күнүһүн 13 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус этэ, салгын баттааһына 1010 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүү түһэрэ күүтүллэр, сөкүндэҕэ 6 метрэ түргэннээх тыаллаах буолара сабаҕаланар. Күнүһүн сүрбэ 2 градуска диэри сылыйыаҕа диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыыта тугу кэпсиирий эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Эпиргэ сарсыардааҥҥы оннору көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө сарсыардынан. Бааннары түөкүттэр албыннарыгар түбэспит клиеннэригэр үбү 30 күн иһигэр төнүннэри модьуйуохтара. Маннык быраабыла Минцифры сокуонун барылыгар суруллубут. Манна кибер буруйу оҥорууну кытары бохсууга сүүрбэттэн тахса миэрэ киирдэ. Докумуону бигэргэттэхтэринэ баан түөкүннээһини тохтоппотоҕуна биир иһигэр үбү клиеҥҥэ түҥүннэриэ. Ол курдук сабаҕалааһынан баан оператордара хас биирдии оҥоһулар операцияны кэтиэхтээхтэр, түөкүттэр баазаларын кытары тэҥнээн көрүөхтээхтэр. Өскөтүн оператор уорбалааһыны буллаҕына, быстах кэмҥэ үп хапсааһынын тохтотуохтаах. Сокуон ылыннахтарына, сокуон күүһүгэр кэлэр сыл кулун тутар ыйыттан киириэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ ардах уутуттан эмсэҕэлээбит оройуоннарга көмө сөргүтүү үлэтэ тохтоло суох барар. Билигин улуустар биригээдэлэрэ уонна толорор былаас уорганнарын үлэһиттэрэ миэстэтигэр тиийэн үлэлии сылдьаллар. Дьокуускай куораттан күн бэҕэһээ тутуу матырыйааллаах бүтэһик массыына турунна. Бүгүҥҥү күн туругунан киирбит сайаапкалары көрөн бүттүлэр, билигин эмсэҕэлээбит дьоҥҥо төлөбүрү ылыыга докумуону оҥорон саҕалаабыттылар. Маны туһалаан эттэххэ, Өймөкөөн улууһугар чугастааҕы оройуоннартан уонна бу министерстволар бригадалар баран үлэлии сылдьаллар. Манан сиэттэрэн этиэхпин баҕарабын уонна махтаныахпын баҕарабын бу коллегаларбар, министерстволарга бэйэлэрин эбээһинэстэрин сөпкө толорбуттарыгар, кэмигэр оҥорон иһэллэригэр. Билигин үлэбит салҕанан иһэр. Уонна оттон республика аҕа баһылыга Айсен Сергеевич эппитин курдук районнар бэйэлэрин заявкаларынан итии биэрэр сезона эрдэ аҕаланна. Оннуттан билигин ЖКХ өттүнэн билигин бу нэһилиэктэргэ итии бэрилиннэ. Харысхал аһымал пуонда хас сыл аайы Добро в руках аахсыйаны тэрийэр. Бу тэрээһин 2017 сылтан ыла ыытыллар. Аахсыйа ирдэбилин кылааһынан учууталга биир сибэккини дьөрбөтүн ылан баран, Ордубут харчыны пуондаҕа биэрэллэр. Киирбит үп ыалдьар оҕолорго оҕолор эмтэнилэригэр туһаайыллар. Кыттыылаахтар үс хайысханан көмөлөһөллөр, бары условияны пуондаттан билсиэххэ сөп. Харысхал пуонда бэлиэтииринэн бу аахсыы ыалдьар оҕолорго улахан көмө буолар уонна иккис тыыны бэлэхтиир. Амматааҕы Владимир Михайлович Новиков күннүк уурастыырап аатынан киин библиотекаҕа Амма чулуу дьоно сирэйинэн тахсыбыт Денис Егорович Алексеев бастакы диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Кинигэҕэ дьоһун киһи олоҕун, үлэтин туһунан билэр дьоннорун, аймахтарын, оҕолорун, сиэннэрин умнуллубат үтүө өйдөбүллэрэ, ахтыылара киирдилэр. Бу кинигэ Денис Егорович олоҕун, үлэтин туһунан кэпсиир иккис кинигэ буолар. Улахан уола Руслан Денисович кэргэнинээн Любовь Николаевналыын хомуйан, кинигэни бэчээккэ бэлэмнээн, аҕаларын аатын үйэтитэр сыаллаах таһаардылар. Хайыһар батальона буолла диэн тымныйан төрдүн сыллаахха эрииттэн төннөн кэлбитэ. Ол кэлэн баран эмиэ дьэ ол колхоз үлэтигэр оройуон тэрилтэлэригэр үлэҕэ төбөтүн оройунан түспүтэ. Үлэ бөҕөнүттэн үлэлээн кэлбитэ. Аҕам туһунан бу иккис кинигэтэ буолар. Онон тупсарыллыбыт бу издание кинигэ манна икки сыл икки аҥар сыл курдук бу ахтыылар хомулланнар атырдьах ыйыгар күн сирин көрдө. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Күннүкпүн сэгэтэн көрдөххө кинигэ сүрэхтэниитин туһунан биһиги бүгүн бу сарсыарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр профилактика медкабинет терапевт бырааһа Татьяна Назарова, санаа быраас, итиэннэ Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна Лариса Аввакумова. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ бу кинигэ сүрэхтээри сылдьаҕыт, күннүкпүн сэгэтэн көрдөххө санаа быраас кинигэ туһунан кинигэ. Бу кэлин хэрэйдэххэ отон быраас сүбэтэ, амата тиһиллибит кинигэтэ буолуо. Ото бу кинигэ сыл курдук урулунна. Мин былааны бу санаа быраас диэни WhatsApp-ка аахпытым. Онно үрдээх тэттик тэттик кэпсээннэри бэйэтин тылынан хайда эрэ маннык чэпчэки баҕайы тыыннаах суруйар аны быраас. Ону мин быраастар наһаа маннык творческай дьоннор дии санаабат этим эрээри интэриэһиргээммин наар кэтиир этим. Онтон группаҕа киллэриллибитим, санаа быраас группатыгар онно кэпсэтии кэнниттэн чэ ол мин суруналыыспын, кинигэ таһаарарбын билэн баран бу кинигэҕэ көмөлөс диэн ыҥырбыта. Ол онно бу кинигэ күн сирин көрдөҕө дии. Оннуттан бу кинигэ үрдээх ис хоһоонноох. Ону бу кинигэбит оттон презентациятын этэн кэбиһиим. Смарт библиотекаҕа субуотаҕа хасса да 11 чаастан күнүс эбиэккэ дылы буолуоҕа. Онон оттон бу республика дьонун-сэргэтин норуот сөбүлүүр бырааһа сана быраас тэттик кэпсээннэрдээх, сүбэлээх-амалаах кинигэтин биһиримигэр кэлэн кыттыыны ылан, бу санаа быраастан хаартыскаҕа түһэн, тугу кэпсиирин истэн, дуоһуйан барыаххытын сөп. Уонна тылы санаа бырааска биэриэххэ. Аха тэттик кэпсээннэрдээх, сүбэлээх-амалаах кинигэ. Диэн аха туох туһунаный? Туох туһунаный диэ. Ото бастаан дьоннор бары ханыыллар эбит мен суруйарбын. Эн кимҥиний, эр киһигин дуу, иин диэн ыйыталлар. Это интерес ба буолбуттар дьэ. Миэхэ хурук кэлэр да кэлэр эр киһигин диэннэр. Аны санаатым, хайда ол эр киһи булуохпун. Бэйэбин биллэрэн бэйэм биографиябын иһин кыратык суруйабын диэммин суруйан испитим. Уонна иһин биир ватсапка ыыппат этим, потому что били тайна сылдьар үчүгэй курдук псевдонимнаах. Ол псевдониммын ким ким этэй? Салая. Салая диэн эмиэ наар сахалыы ааттанын, сахалыы хаҥарын диир бар биир дьахтар. Ол кини дьэ миигин олох хай да хай, эн олох псевдонимна хуох хуруйум псевдонимна хара хуруй диир. Онон ол санаа диэн ылбытым, потому что наар ол күн аайы саныыр буоллаам дии ырыһахтарбын, ырыһахтарбыттан игин арааһынай кэпсээннэри истэбин, арааһынай историялары билэбин. Ол иһин күн аайы суруйабын уонна хорхотун ыыппаппын туохха, потому что врачебная тайна диэн бар буолла дии. Ыыппаппын дьону кини көрөн истэн дьэ олох хуруй да хуруй диэн. Оччотугар санаа быраас диэн ааккын Кини буолан биэрбитэ салайа. Отуртаҕыта. Махтал киниэхэ. О, ыраатта уже биир икки жыл болла. Ай, икки жыл. Аха, терапевт бырааскын дии. Аха, өссө хайдах туох ньымаларынан эмтиигиний? Ол терапевт быраас сен туох усунан чааһынай быраас буоллаххына эн араһынай методтары бүтүннүтүн сатыахтааххын. Онно буоллаҕына өссө связист диэн санаторийга главный быраастыы дьаммын туохха Владивостокка баран үөрэммитим лазерга. Ол кэнниттэн онно сыдьан япон бырааһа миигин сөбүлээн да хайдах ту үөрэтэр преподавательбыт сөбүлээн олох восточная медицинаҕа игин үөрэтэбин диир. Аны мин олох восточная медицинаны үйэ тухары үөрэтэллэр. Хайдах ол биир иһигэр билиэхпиний диэммин бастаан аккаас аккаастана сатаабытым. Онтон дьэ кини пульсунан маннык арааһынай бу сирэйин хамсааһынынан, өҥүнэн, игинэн хайдах диагностика оҥорорун иһин биир харса суох үөрэтэн барбыта. Ону олох өйдөөбөт курдукпун даҕаны да өйдүүр эбиппин, потому что хахалыы маннык хайдары туора икки чугас дьоннор эбиппит бэйэ-бэйэбитигэр. Это ол киһи ол киһи үөрэтэн оннук бастаан восточный медицинанан дьоннору маннык пульсунан ылан баран олох туох баар олохторун барытын кэпсииргэ үөрэммитим. Бүттэ олох Ырбыт республика үрдүнэн хаамай аатырар бастаан көрбүөччү буолан таххыбытым. Ол киһи көмөтүнэн. Ураты ньыманан. Ураты ньыманан. Кинилэр методтарынан. Онтон дьэ туохха киирэбин? Елена Степановна Миронова хараҕар киирэбин. Бу телевидение эмиэ биир сулуһугар. Ол сулус олох задание биэрбит. Мин туспунан нар кэтээн диэн. Аха, биэрэн да миигин манна бу телевидениеҕа биэстэ алтата көрдөрбүттэрэ. Ол кини заданиеттан. Тугу үлэлии сылдьарбын эккирэтэ сылдьаннар Багынанова, Анисия ким диэн барытай Төлкө диэҥҥэ. Ол иһин бары эккирэтэ сылдьаннар түһэрэннэр чуть ли Арбатка кытта түһэрэ сыспыттара. Бырас үлэтиттэн уруйдаам дии профилакториум сабыллыбытыгар. Аны Арбатка тиийэн атыыһыт буолан хаалбытым сыл аҥаара сыл курдук. Оттон кини дьиҥинэн быраас буолуута идэни талыыта ити кырдьаҕыттан айылҕалаах айылҕаттан оннук хайаммыт эбит. Оннукатын кэпсээрэ санаа. Это сэрии төрөөтам диибин. Ол сэрии кэттэн төрөөбүт оҕо олох биир да күн эмиийэн пэтэхпин ийэбэр. Онон дьэ хайдах киһи буолбуппун дьонум бэйэлэрэ сөҕөллөр. Наар балыыһаҕа сытабын, инньэ гынан медицина эн көмөтүнэн киһи буолбутун диэн наар этэллэр буола дьоннорум. Аха, онон буоллана ол медицинаҕа балыыһаҕа сытаммын көрдөҕүм дии. Күннүкпүн сэгэтэн көрдөххө кинигэ сүрэхтэнитигэр күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Угуйу кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Биһини кытта бииргэ буолуҥ. Ойуулук эйгэтин эдэр талааннара эһини эһиэхэ мультипарк өрөспүүбүлүкэтээҕи анимация күрэҕин биллэрэбит. Айар куттаах эдэр талааннары 12-лэртэн 35 саастарыгар диэри көҥүл темаҕа 2D, 3D, AI технологияларга оҥоһуллубут тэттик устууларгытын алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри күүтэбит бастыҥ үлэлээх аниматордары сахалыы Току Фест ойуулук түһүлгэтэ түмүөҕэ сиһилии нвк онлайн ру сайтка киирэн билсиҥ мультипарк айар үлэҥ саҥа саҕахтарын арый диэн ыҥырабыт. Уонна бу күрэскэ хайаан даҕаны кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Бүлүүтээҕи оҕо санатория сайын устата биэһэн оҕо сылдьан доруобуйаларын чэбдигирдэн, араас эрчиллиилэри оҥорон, бэйэлэрин эти эттэрин хааннарын сайыннардылар. Кыһамньылаах көрүүгэ-истиигэ чөл туруктаах, чэгиэн буолан таҕыстылар. Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи биир идэлээхпит Александра Хабычарова сиһилии кэпсиир. Бүлүү улууһугар 1944 сыллаахха оҕо санаторийа үлэтин саҕалаабыта. Онтон салгыы 60 сыллардаахха саҥа корпустар тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Бүлүү бөлөххө соҕотох 105 куойкалаах оҕо сэллигин эмтиир, сэрэтэр, чөлүгэр түһэрэр санаторий ол кэмтэн ыла үлэтэ салҕанар. Атын районнарга 2020 сылга хабыллыбыттара. Республикаҕа ханнык оройуоҥҥа маннык санаторий суох. Оттон биһи санаторийбыт дьиҥинэн бу үлэлиирин тухары куруук бастыҥ куруук холобурга сылдьар үлэлээх санаторий этэ. Төрөппүттэриттэн арахсан, маамаларыттан ити арахсан. Бу балыыһа курдаһаныыллар буоллаа дии санаторийга киирэллэрин оҕолор иһин бир ыараханнык ылыналлар. Онун барытын ити учуоттаан бу үлэ тэриллибит санаторий үлэтэ. Элбэх араас методтары тутталлар уонна үрдээх туһалаахтык үлэлииллэр. Туберкулезка былаана балаһыанньа билигин как будто ама курдук ковид кэнниттэн Ковид саҕана, конечно, оҕолор ыалдьар случайдара баар этэ. Оройуоҥҥа ыарыыны сэрэтиигэ сыллата үлэ былааннаахтык барар, кыра саастаах оҕолорго быһыы, онтон улахан кылаас оҕолоро рентген аппараакка сылга биирдэ бэрбиэркэни ааһаллар. Онтон мөлтөөбүт доруобуйалаах оҕо санаторийга киирэн эмтэнэн, үтүөрэн тахсар. Мин 1910 сыллаахха үөрэхпин бүтэриэхпиттэн бу түбүркүлүөһү утары охсуһар тэрилтэҕэ үлэлээбитим 45 сыл буолла. Бастаан үөрэхпин бүтэрээт, балыыһаҕа медсестранан үлэлии киирбитим. Онтон кэлин бу түөрт тахса сыл устата оҕо түбүркүлүөһүнэй санаторийыгар үлэлии сылдьабын. Манна буоллаҕына ослабленнай, доруобуйалара сылаабай, виражтаах, мантулары ылар, туп инфицированный оҕолор сыталлар. Инньэ гынан буоллаҕына араас оҕо киирэн тахсар туохтара илиилэрэ ложканы хатаан туппат илиилэрэ сылаабай, атахтара даҕаны сылаабай, плоскостопиялаах, сколиозтаах эҥин оҕолор киирэннэр наһаа үчүгэйдик эмтэнэн, туһаланан тахсаллар. Күн бүгүн биохан миэстэлээх доруобуйа харыстабылын тэрилтэтигэр киэҥ билиилээх, өр сылларга үлэлээбит уопуттаах специалистэр оҕо доруобуйатын туһугар кыһаллан ыытар, тэрийэр үлэлэрэ көдьүүстээх. Биэсэн торүйбүт билин биохан койкалаах үлэлии турар. Севедицинан Сабирова Ирина Паязовна үлэлиир. Билиҥҥи олох ирдэбилинэн оҕолору эт-хаан өттүнэн чэбдигирдиигэ үлэбитин ыытабыт. Ол курдук массажнай кабинет, оҕону уоскутар релаксационнай кабинет, ЛФК үлэлииллэр. Бу кабинеттарга үрдүкү категориялаах медсестралар, опыттаах үлэһиттэр, анал үөрэхтээх специалистэр үлэлииллэр. ЛФК-ҕа араас хамсаныылар, хамсаныылаах оонньуулар, скандинавскай хаамыы, илии-атах сайдарыгар анал эрчиллиилэр ыытыллаллар. Хайыҥҥы кэмҥэ биохончоҕо сырытта. Оны через диспансер киирэллэр. Ковид ыарыынан урут ыалдьан ааспыт оҕолор уонна туохтара иммунитеттара сылаабай оҕолор киирэннэр манна эмтэниини ыллылар. Манна кыһыннары-сайыннары оҕолор киирэн доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөллөр, битэмиини, эти-хааны сайыннарар, чэбдигирдэр эрчиллиилэри ылаллар, кыһамньылаах көрүүгэ-истиигэ чөл туруктаах, чэгиэн буолан тахсаллар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Үмит ити астардан сөтөгөл күндү көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн биһиги доруобуйа киинэ ыарыыны сэрэтэр үлэҕэ саҥа сүүрээн туһунан кэпсэтэбит. Нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин методист бырааһа Саргылаана Титова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ, здоровье для каждого диэн федеральный проект чэрчитинэн быйыл дойдубут үрдүнэн араас здоровье кииннэрэ арыллан үлэлээн эрэллэр. Оннук. Бу кииннэр үлэлэрин сыала-соруга туохха тугунан дьарыктаналларый? Бу кииннэр уопсайынан бу федеральный проектпыт уопсай сыала буолар киһи олоҕун устатын уһатыы диэн буолар. Ол чэрчитинэн бу Центр здоровья нуучалыы эттэххинэ, сахалыы эттэххинэ здоровье кииннэрэ бу үлэлэрин саҕалаатылар биһи дойдубут үрдүнэн. Бу биһи Сахабыт сиригэр тоҕус киин арылынна, здоровье киин арылынна. Дьокуускай куоракка элбэх элбэх аха Дьокуускай куоракка, Мииннэй куоракка, Нерюнгри, Алдан, Ленск, Сунтаар уонна Мэҥэ Хаҥаласка улахан улуустарга арыйдыбыт. Аха, онно үлэлээн үлэлээн эрэллэр. Үлэлэрин уже хаҕалаабыттара. Сыалларынан, хоруктарынан буолар бу факторы риска. Ол дьоннор диспансеризация бараллар дии. Онно ити факторы риска диэн булаллар. Ол урут Ол факторы риска ким да дьарыктаммат эбит буоллаҕынан бүгүн бу доруобуйа кииннэригэр именно ол факторы риска эмтиир уонна ону туоратар туһугар үлэлииллэр. Ол аата диспансеризация курдук дуу эбэтэр уопсайынан бу бу манна кэлбит киһи хайдах көмөнү хайдах ыларый? Диспансеризациятын туох уратылааҕый? Диспансеризацияттан уратыта диэн диспансеризация салҕыыта буолар. Эппитим курдук, ити диспансеризация факторы риска табахтааһын, ордук ыйааһыннаах ожирение, хамсаммат буолуу, билиҥ үйэҕэ наһаа элбэх. Ол факторы риска туораппатаххына ыарыыга кубулуйар буоллаҕа дии. Ол иһин ыарыыга кубулуйбатын курдук эрдэттэн бу киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэригэр бу профессиональнай доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ көмө оҥоруохтара. Ол ата мин диспансеризация холобура ыарыыны булла. Факторы риска. Ыарыыга сэтиелик буоллаҕа дии. Аха. Оччотугар ону суох гынарга. Оннук. Оннук. Сүрүн үлэтэ оннук буолар доруобуйа кииннэрэ. Аха, то доруобуйа киинигэр холобура Надия хайдах суруттаран тиийэрий, хайдах көрдөрүнэрий, хайдах эмтэнэрий тиийий? Бу доруобуйа кииннэригэр доруобуйа харыстабылын министерствотын иһинэн колл-центр үлэлиир. 122 нүөмэринэн Сахабыт сирин олохтоохторо ханнык даҕаны киһи эрийдэҕинэн хайаан даҕаны чугастыы доруобуйа киинигэр кинини кини табыгастаах кэмигэр суруйтаран очертах ох киириэхтэрин сөп. Сибирде хатылыахха Сахабыт сиригэр ханна-ханна арылыннаный? Аха. Алдан куоракка Ленск, Мирнэй, Нерюнгри, Сунтаар, Мэҥэ Хаҥалас, Томпо улууһугар уонна бу биһи куораппытыгар улахан киин Бестужева Мадлинского диэн бу биһи тэрилтэбит иһинэн арыллыбыта. Факторы риска диэтин диэти этэн аһардын дии холобур итинне туох киирэрий? Факторы риска диэн ити киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах сөп табахтааһын буолар, аргыны элбэҕи иһээһин буолар уонна хамсан кыр хамсаныы ордук хос ыйааһын буолар. Көрөөччүлэргэ сүбэ курдук этиэххэ. Бу туһанаммын этиэхпин баҕарабын биһи биир дойдулаахтарым Саха сирин олохтоохторо ыалдьыттар бу телефоҥҥа суруттарыҥҥыт баһаалыста доруобуйа кииннэригэр кэлэн доруобуйаҕытын бөҕөргөтөргүтүгэр ыҥырабын. Аха. Ханатыахха эрэ ханнык нүөмэргэ эрийэллэрий? 122. 122 нүөмэргэ эрийэллэр. Холобур Хунтаар олохтооҕо Хунтаарга. Оннук. Хэп. Отон төһө элбэх киһи уруйтарын сылга диэн былаан курдук баар дуу эбэтэр диспансеризацияны ааспыт киһи хайан да кэлэр дуу итиннэ туох хайдаҕай үлэтэ? Онтон бу федеральный доруобуйа харыстабылын дойдубута Россия киэнэ биһиэхэ былаан түһэрэр. Элбэх үлэ ыытыллыбыт, хас да сыллааҕы диспансеризацияны үөрэппиттэр уонна бу Бу сылга холобур ити 15 диспансеризация ааспыт дьоннортон ити факторы риска ылбыппытыттан бу 25 сылга 15 бырыһыана барыахтаах. Бу доруобуйа кииннэригэр доруобуйаларын көннөрүөхтээхтэр. 2030 сылга 6 бырыһыаҥҥа ону тириэрдиэхтээхпит. Холобура диспансеризация көрдөрбүт быраас аныан аныан сөп. Диспансеризацияҕа көрдөрбүт быраас бэйэтэ направляйдыыр, онтон тэһүү сүүрбэккэ нүөмэринэн бэйэтэ баҕалаах дьоннор хоруттаран кэлиэхтэрин сөп. Хаччах баар да холобура саастарыгар сааһыттан тутулуга. 18 сааһыттан улахан дьоҥҥо аналлаах программа. Итиннэ ким ханнык анал идэлээх быраастар көрөллөр да? Онно сиһилии бу фактор риска үөрэтиэхтэрэ уонна анкетирование барар, сиһилии обследование барар уонна туһалаах быраастар көмө оҥоруохтара. Ол быһыгар диетолог быраас бар, онно психолог быраас. Бу табаҕа киһи быраҕара эмиэ ыарыы буолан наһаа дөбөҥ буолбатах, ол иһин бу хайаан даҕаны профессиональный көмө киһиэхэ наада дии саныыбын. Диетолог диэтин, психолог диэтин, онтон ханнык сүрүн быраастар бааллар? Онно терапевт быраас. Терапевт. Бу доруобуйа киинин бырааһа бу ыарыылар бартын көмөлөһүөн сөп. Отон кэтээн көрөргүтүнэн төһө отон туһааннаах үлэ ыытыллар эбит дии санаатыгыт? Бу сылтан хаҥаһаҕланна. Онтон мин үлэлээбитим бу профилактика чэрчитинэн уже 15 сыл буолла. Онон наадалаах дии саныыбын. Бу баччааҥҥа дылы ити үлэ күүстээхтик ыытыллыбакка турбута. Били ыарыы эрэ туһунан эмтиир этибит буоллаҕынан билигин уже ыарыыны сэрэтэр үлэ күүстээхтик барар диэбиккин. Төһө ылыналларый? Дьоннор наһаа интэриэһинэй. Бу холобур доруобуйа киинигэр биологический возраст диэн эмиэ быһаараллар. Бу диетологтар бу киһи күҥҥэ хас калорийдаах аһылыгы аһыахтааҕын барытын индивидуально суоттаан, барытын оннук суруйан биэрэллэр. Эн методист быраас диэн буолаан буолаа дии. Хайдаҕай? Методист быраас биһи бу отон тэрийээһиннэн дьарыктанабыт. Тэрийэбит, бу центрдар үлэлииллэрин, быраастарбытын үөрэтэбит, үчүгэй таһаарыылаах үлэ тахсарын курдук ол эппиэтигэр сылдьабыт. Терапевт быраас диэтин, диетолог диэтин, психолог диэтин. Эп, онон көрөөччүлэрбитигэр өссө ыҥырыы курдук этиэххэйиҥ, ханнык нүөмэргэ суруйтаралларый, хантан сиһилии билсэллэрий? Бу доруобуйа кииннэригэр суруттарыан баҕалаахтар 122 контакт центрынан суруттаран биһиэхэ кэлиэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэр ити истибит нүөмэргитигэр 122 диэн нүөмэргэ эрийэҥҥит сиһилии билсэҥҥит суруйтарыҥҥыт баран көрдөрүнүөххүтүн сөп. Доруобуйаҕытын харыстаан, чэгиэн буолуҥ уонна угуйук кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө ассыарданан, ассыардаҥ оһоннору салгыыбын. Республикатааҕы ГИБДД бырабылыанньатын көҕүлээһининэн суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар мунньах буолла. Көрсүһүүнү муниципальнай тэриллии баһылыктара «Безопасность дорожного движения» эрэгийиэннээҕи проект сүбэтин толорботторунан сиэттэрэн тэрилиннэ. Ол курдук республика сорох оройуонугар дьон эчэйиилээх, суорума суоллаах суол быһылаана элбээбитэ бэлиэтэнэр. Сүрүн болҕомтону оскуола оҕолоро мототехниканы докумуона суох ыытыыларыгар, тимир көлөнү сокуоннайа суох сааһын ситэ илик оҕолорго биэриини боборго, итини тэҥэ Үөрэх дьыла саҕаланыан иннинэ суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруостарыгар сүрүн болҕомтону уурдулар. Бу бүгүн мунньахпыт итиннэ биһиги тоҕоһолоон эттибит бу хомойуох иһин оройуоннарга элбэх итинник түгэн таҕыста. Оҕо кыттыылаах эмиэ инник түгэннэр элбэхтэр. Билигин биһиги Бу балаҕан ыйа буолаары турдаҕына биһиги оҕолорбут үөрэнэр кэмнэригэр, үөрэххэ тахсар кэмнэригэр бу проблема ордук болҕомтону уурарга уонна бу өттүгэр үлэни күүһүрдэргэ диэн өссө биирдэ тоҕоһолоон муниципальнай тэрээһиннэргэ кэпсэтии таҕыста. Киин куоракка нейросетим көмөтүнэн салайар проектар сайдыытыгар олоххо киллэрэргэ анаммыт үөрэх программата ыытылынна. Манна 60 судаарыстыбыннай уонна муниципальнай тэриллии үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Кыттааччыларга тренинг ыыттылар, гигачат уонна DeepSeek нейросетимнэр көмөтүнэн салайыыга уонна дааннайдары анаалыстааһыҥҥа үөрэҕи ыыттылар. Үөрэх кэннэ тутатына оҥоһуу өйү туһанан, ылбыт билиилэрин практикаҕа туһаннылар. Итини тэҥэ саҕалаабыт проектарын силигэр тиэрдэн көмүскээтилэр. Проектное управлениены түргэтитэр процеһы аастыбыт. Дьон бэйэтин промптарын университетка ыытаннар, быдан түргэнник бу паспорттарын, паспорта портфели проектов хайыга упаковкалыырга быдан тохтара бириэмэлэ аччаан биэрдэ. Урут мынык тохтарга паспоры хайырга неделяны нигин барыан сөп. Онтон бу нейросети тутуннахына киһи түргэнник хурьер болар, түргэнник анализируйдур болар. Ол тугу хайысханы бу икки күн устата үөрэттибит. Кыайыы уон сылын иитинэн Чурапчы улууһугар сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Отуртааҕыта Одьулуун нэһилиэгиттэн төрүттээх Спиридон Иванович Петров уонна Анна Петровна Пудова оҕолоро сиэннэрэ ээлээх олох туһугар турууласпыт чугас дьоннорун кэриэстээн, Кыайыыны уһансыбыт Петров аймахтар диэн ахтыы кинигэ хомуйан таһаардылар. Кинилэр сэттэ оҕону төрөтөн, онтон түөрт уоллара Илья, бастакы Николай, Прокопий, иккис Николай уонна улахан кыыстарын уола Иннокентий Романов уоттаах сэриигэ ыҥырыллан, хорсуннук сэриилиспиттэрин туһунан бу кинигэҕэ суруллар. Бу Кыайыыны уһансыбыт Бөдүрүөп аймахтар диэн кинигэ сыала-соруга диэн биһиги удьуордарбыт Бөдүрүөп аймахтар сэттэ бииргэ төрөөбүттэртэн биэс киһи Аҕа дойду улуу сэритигэр баран кыттыыны ылбыттара. Түөрт бииргэ төрөөбүт уол уонна биир улахан улахан эдьиийдэрин соҕотох уола. Бу кинигэни оттон матырыйаалын хомуйуутугар мин основной дьоннорбун кытары үлэлээтим. Хаамай кырдьаҕастарым быһыытынан дьоммун-сэргэбин, аймахтарбын билэр буоламмын. Хассардаҥ оһонуммут итинник саҥа үүммүт күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сарсыарда мин бастакы идэм проект туһунан кэпсэтэбит. Намнааҕы техникум повар кондитер идэтигэр оҥорон таһаар үөрэхтээһинин маастара Лариса Пермякова итиэннэ Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Михаил Максимов биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Лариса Васильевна, дьэ бу проект туһунан кэпсэтэбит. Бу проект хаһан саҕалаабыккытый, хайдах саҕаламмытай, хас оҕону үөрэттигитий, ханнык программаларынан? Биһиги мин бастакы идем проекка ахсынньы 2024 сылтан саҕалаабыппыт. Уопсайа хүбэ оҕо интириэһин тардаммыт уон оҕото массыына өрөмүөннүүр слесарь идэтигэр хортарбыттара, уон оҕо повар киэнигэр хортарбыттара. Аха, биһи оскуолалар кэриэммит онно билиһиннэрбиппит, проегы кэпсээбиппит, рекламалаабыппыт, ол түмүгэр ити уон оҕо миэхэ холура уон оҕо хортарбытынан бэйэм курсум туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарам. Аха, миэхэ поварга уон оҕо хортарбыта, онкаттан биэс оҕото уол, биэс оҕото кыыс. Уол оҕолор механаабар быдан түргэнник били анта интириэһиргииллэр эбит дьаһаныыбын. Аха, бу идэни. Аха, оттон уол оҕо эр киһи асчыт. Аха, аха, оннук баҕалаах. Ол кырдьык эбит. Кырдьык эбит. Ахсынньыттан саҕалаабыппыт дии. Ахсынньыттан саҕалаабыппыт. Ахсынньыттан аҕаланар эбит оччотугар бу проект. Хо бу проект дьиҥэр сентябрьтан саҕаланар эбит, ону биһи иккис потокка киирэммит ахсынньыттан саҕалаабыппыт. Оччотугар бу дьыл үөрэх дьылыгар Да, аха, балаҕан ыйыттан саҕалыыбыт. Михаил, эн итиннэ ханнык үөрэххэ үөрэнниҥ? Повар кенер. Астыргын хөбүлүүгүн? Аха, хөбүлүүбүн. Тоҕо холобура ол повар идэтин таллыҥ? Кыркирдэхпинэ маамалаан папалаҕым ас ыстырга үөрөппүттэрэ. Ону дьэ ол процесс хайаҕа киирэн кэлбитэ. Ас ыстырбын. Ол кэнниттэн ас ыстырбы хөбүлээн киирэн барбытым. Ахсынньыттан диэтин дии Лариса Васильевна үөрэтии хайдах аастаный? Үөрэтиибитин оттон биһиги нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ үөрэтэ сырыттыбыт. Дьиҥэр отон былаан быһыытынан нэдиэлэҕэ биирдэ диэн этэ. Ол гынан баран били оҕолор интэриэстэрин да тардаммыт, били кинилэр бириэмэлэригэр сөп түбэһиннэрэммит үөрэтэ сатаатыбыт, потому что бу оҕолор бир консультациялаахтар, үөрэххэ онно-манна ол быыһыгар бир консультациялара, күрэхтэһиигэ онно-манна кыттыылара элбэх буолан барыларын били тардаммыт, бары тэбис тэҥэ аһартыннар диэммит, учуоттааммыт бириэмэбитинэн оннук таттаран барыларын үөрэтэ сатаатыбыт. Отон бэриллибит чааһы барытын биэрдибит, оҕолор интэриэстин таттыбыт дьаһаныахха сөп, уонна бэриллибит программа таһынан оҕолор хас биирдии бэйэлэрэ хөбүлүүр бүлүүдэлэрин астаан уонна бардылар. Эрдэттэн ыйытабын былаадьы ким тугу астан баҕарарый, оны эрдэттэн итэхтэрэн мин кинилэргэ технологическай карта оҥорон бэлэмниибин. Ону продукталарынан аҕалан уже астаан киирэн бараллар. Уонна ыам ыйыгар үөрэхтэрэ бүттэ. Ыам ыйыгар үөрэхтэрин бүтэрбиттэрэ. Зачет туттарбыттара. Экзамен курдук. Уонна туһааннаах документ ылбыттара. Аха, туһааннаах документарын июньга туттарбыппыт. Михаил хайдах билбикки, хантан билбиккиний бу проект баарын туһунан? Оскуола үөрэнэн дьоммун, учуутал учууталларым эппиттэрэ. Маннык үөрэх бар диэн. Ону интэриэһиргээммин киирбитим. Тута сэҥээрдиҥ. Ото баҕар эрдэттэн баҕа санаа курдук илдьэ сылдьыбытыҥ буолуо. Мин холобур оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын бастакы идэлээх тахсарым туох куһааннаах буолуой диэн. Инникиин санаа киирбэтэҕэ. Ото биллэн турар бу бырайыак оҕолорго инники идэлэрин талалларыгар туһалаах бөҕө буоллаҕа. Туһалаах дии саныыбын. Потому что кинилэр бу свидетельстволаах буоллар даҕаны каникул игин бириэмэтигэр общепитка баран механабар үллэхтэрин сөп. Уже идэлээх буоллахтара дии. Базовай уже билиини ылбыттара. Уонна бу проекттан төрөппүттэр улахан оруолу оонньоотулар диибин кыттыһыылара. Кинилэр оҕолору били поддержкалаан, өйөөн, бириэмэтигэр игин аҕалаан диэбит курдук ти аҕалан диэн булбакка эрэ ол туһунан эппэтэхпин дии техникум бэйэбит транспорпутунан тастыбыт оҕолору аҕаллыбыт, иттибит. Инньэ гынан били төрөппүттэргэ даҕаны били спокойный буолар буоллаа дии оҕолоро эрэллээхтик ыыталлар биһиэхэ. Биир бириэмэ бараларын хомуйан аҕалабыт, бүттүлэр даҕаны хомуйан илдьэн дьиэтилэргэ тарҕатабыт. Аха. Ол ол оннук хайаабыт наһаа табыгастаах. Ол иһин онно төрөппүттэргэ даҕаны түгэннин түһэнэ хайаан диэбит курдук да махталбытын тириэрдиэхпит баҕарабыт. Михаил, оттон туох саҥаны биллигиний? Тугу хайдах үөрэх аастаный? Үөрэх олох үчүгэй ааста. Аны саха тохтара ас баарын биллим. Араас араас астары. Араас астар баалларын биллиҥ, бүлүүдэлэр хайдах астаналларын биллин да. Ону билдим аа. Оттон бу ылбыт идэҕин халгыы олоххор туһаныам. Аха, туһаныам диһаныгын. Ту ханаалааххын. Ханаан билэһин. Оттон в будущем иин туттум диин. Ону бэйэм ресторан иин арыйам. Ханнык бүлүүдэлэри астырга үөрэннигини? Саҥа хаҥаны. Саҥаны. Холобура эрдэ тугу астыыр этигиний? Эрдэ оттон эрдэ тухтары дьиэҕэ олорор мээнэ. Били соккой мииннэрин ону туран. Билигин дьэ үөрэнэ дьамын туох бурдук аһылын астырга үөрэнним. Холобура? Холобура бирэски туох заварной крем оннуктар игин. Ата билэн турар оҕо-оҕо атын-атын буоллаҕа дии. Холобура ким эрэ бурдук аһы ордук астыыр, ким эрэ алаас аһы, мин да. Да, да. Хайдах атын? Аха, ото бу оҕолор били заявка хомуйарбар көрдөхпүнэ оннук. Хайа эрэ оҕо наар үксүн бурдук аһын астыахпын баҕарабын дииллэр, ону төрөппүттэр да бэйэлэрэ эмиэ баҕаларын этэллэр. Биһиги бурдук аһы мээнэ дьиэбитигэр астаабаппыт, ону кыратык үөрэтэргит буоллаар игин диэн. Инньэ гынан эрдэттэн кинилэргэ бурдук аһын бэлэмниибин. Атыттар була наоборот итии ас. Аха. Или же наоборот кондитерскай өттүн. Бу холоро Миша наар кондитерскай өттүтүөр деген хайыһатаабыта ол иһин сахалыы лэппиэскэни ол быһыгар заварной кремнара кремнаах эти туохтары еген оҥороллор профитроль еген. Оны ханаан хатаан олох үөрбүт аҕай. Сөп, ыалдьыттарбытыгар махтанабыт Лариса Васильевна, Михаил эһиэхэ бу үтүө сырда чөй баайтык кэлэҥҥит кэпсээбиккитигэр онно күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн эһиэхэ баҕа санаабытын ыытабыт. Күндү көрөөччүлэр угуйу кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Угуйукка барбаппыт буй 30 күнүгэр Хубуотаҕа 100 метрдаах Россия чемпионатын иитинэн Дьокуускайга аан маҥнайгытын Атырдьах олоҥхо бүтүүтэ сүүрүүгэ интэриэстээх дьоҥҥо бэрт интэриэһинэй түгэннэри тосхойуо. 100 километргэ уһун тыыннаах сүүрүктэрбитигэр ыалдьыахпыт, ону тэҥэ аан маҥнайгытын ыытыллар Олоҥхо марафонун кэтээн көрүөхпүт. Түөрт дистанцияҕа 1700 киһи кыттыыны ылыаҕа. Манна туохтар оҥоһуллаллара эмиэ үчүгэй куоракка. Нэһилиэнньэни охваттыыр, элбэх киһини мунньар, элбэх киһи сүүрэр. Быйыл, былырыын, быйыл элбэх киһи уосанан сүүрэр буолла. Онно быйыл уосуйа аҕыс сүүрүү тугу буолла Өссө да бу чемпионат России буола турар, өссө марафон олоҥхо буолар. Уонна сентябрьга өссө Этноран диэн эмиэ забег буолтаах. Тэрийээччилэр марафон хайдах быһыылаахтык барыахтааҕын быһаардылар, сиһилии кэпсээтилэр. Ордук интэриэһинэй сүүрүү 4 километрга буолуоҕа. Кыттааччылар манна сахалыы сайбаччы таҥнан сүүрэр суолга тахсыахтара. Олоҥхо омуннаах остуоруйатын кыра эрдэхпититтэн истэн улааппыппыт хас биирдии кыттааччы син эмиэ олоҥхо дьоруойун курдук уустук тургутуулары ааһыаҕа. Ол аата сүүрүүгэ мээнэ киһи сүүрбэт сөп. Манна улахан, особенно улахан дистанцияларга кини тургутууну ааһар. Ол иһин биһиги дистанцияларбыт өттүө таҕыс, сүүрбэ биир уонна 42 километрдары маннык путь героя курдук оҥорон көрдөрбүппүт. Ол аата холобура быйыл киһи аан бастаан холонон баҕарар буоллаҕына кини 4 километры талар уонна бу бастакы хардыытын оҥорор курдук. Онтон хайдан иһэн, сайдан иһэн баҕар кини кэнники марафониста буолуоҕа дии. Кыттааччы бэйэтин доруобуйатыгар ис кыаҕар эрэллээх эрэ буоллаҕына марафоҥҥа киирэр кыахтаах. Таҥаһа саба, кроссовката этин-сиинин аалбат, хамсанарыгар табыгастаах, холку буолуохтаах. Онтон атах таҥаһа сүүрүү маастардара этэллэринэн кыратык улахан буолар ирдэнэр. Хааран сүрүн тугуттан бэйэтин доруобуйатын көрөн дистанциятын талыахтаах. Холобура, мин аны кыайабын диэн уһуҥҥа барыахтаах, бэйэтин уруогун ханнык дистанция бэлэммин диэн атаҕын таҥаһын талыахтаах, таҥаһа свободнай буолуохтаах, висящий материал буолуохтаах. Эмискэ старка сүүрүөх. Старт бэрилинэҕинэ олох маннык түһэллэр бутоннук бэйэтин темпатынан холкутук пульсун көрөн аты маннык пульсомер чаһылаах буоллаҕына пульсун 160 уонтан таһара уһуктаах ол темпатынан спокойно ити ити иһинээҕи темпанан спокойно хүрүөхтээх. Спорду уонна культураны түмэр чөл олоҕу көҕүлүүр олоҥхо марафона спортсменнарга уонна сүүрүүнү таптааччыларга өссө биир өйгө хаалар умнуллубат бырааһынньыгынан буолуоҕа. Евгения Егорова, Камила Михайлова, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Айылҕаттан ураты кэрэ мааны куоластаах Гаврил Николаев баары буоллар быйыл биэһин сааһын туолуохтаах этэ. Эдэркээн сааһыгар суох буолбут ырыаһыт аатын үйэтитэн биир дойдулаахтара өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэс тэрийэн эрэллэр. Бүгүн ол тула кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга департаменын салайааччыта Сахайта Майтахонова, итиэннэ Гаврил Николаев аатынан Ороһу сынньалаҥ киинин салайааччыта Кристина Докторова түһэ сырдана. Түһэ сырдана. Түһэ сырдана. Дьэ бу күрэс тэрийээри сылдьаҕын. Ата биһиги бу үөлээннээхпин Гаврил Николаевы баара бите буоллар биоһон сылын сааһын толуктаах этэ. Кини буоллаҕына Ороһу нэһилиэгэр 1975 сыллаахха атырдьах айын хэттэ күнүгэр хэттэ оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ алтыс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Оттон биһи бары Гаврил Николаевы билэрбит курдук кини Туймаада бу вокальнай государственный ансамбл солиһа этэ. Онон буоллаҕына биһиги бу доҕорбутун, коллегабытын уонна бу талааннаах уолбутун чиэстээммит маннык бу күрэҕи төрдүс төгүлүн тэрийэн эрэбит. Гаврил Николаев буоллаҕынан бэйэтэ оҕо оҕо эрдэхтэн мин кинини оруһуга үөрэнэ баран бараммын аан маҥнай билсибитим. Ол хахтан киниттэн бу Туймаада государственный вокальный ансамблга солист быһыытынан кэлэн Францияҕа, Италияҕа тиийэ бу саха ырыатын тойугун таһаарбыт саамай талааннаах уолбут буолар. Хомойуох иһин эдэр сааһыгар кини суох буолбута. Онон оттон биһиги кини үөрэммит коллектива, үлэлээбит коллектива, ону тэҥэ кини үс оҕолоох, бу үс оҕолоох эбээ, эһээ дьолун билбитин киһи буоллаа дии. Онон буна бу кэргэнэ Галина Ивановна оҕолоро уонна бииргэ үлэлээбит коллегалара, чугас билэр дьонноро бу улууһун талаан, кини талаанын сүгүрүйээччилэрэ тэрийэн бу күрэҕи төрдүс төгүлүн ыытан эрэбит. Күрэс сыала-соруга? Биһи күрэхпит былаана балаһыанньатын кылгастык сырдатым. Ол курдук балаҕан ыйын 12 уонна 13 күннэригэр Гаврил Николаев төрөөбүт дойдутугар Ороһу нэһилиэгэр күрэхпит ыытыллар. Ол курдук буолана күрэхпит былаана икки ырыаннан сыаналанар. Икки түһүмэҕинэн. Икки түһүмэҕинэн сыаналанар. Ол аата Гаврил Николаев ырыалара уонна ону тэҥэ военно-патриотическай ырыалар диэн. Биһиэхэ буоллаҕына инникитин даҕаны үс төгүл оннук эрдэттэн ыытыллыбыт эбит буоллаҕына конкурска онно Туймаада государственный вокальный ансамбль кэлэн эмиэ күүскэ үлэлэһиэхтээх. Мастер-класс Мастер-класс ыытыахтаахтар. Оннуттан бу хүрбэтиттэн үөһэ хастахтар, күрэххэ кыттыахтаахтар. Хүрбэтиттэн үөһэ хастаахтар, оттон састарына онтон хачахтаммат буолар. Хачахтаммат сүрбэттэн үөһэ диэн, уонна икки бөлөх харахсар. Сольнай уонна бөлөҕүнэн диэн билиилээн. Ото бу үбүлүөйдээх ыла булуохтаах. Онон туох уратылааҕый холобура быйылгы Аха, дьэ бу биһиги тоҕо күһүнү таллыбыт диэһэ. Күһүн наһаа үчүгэйдик биһиги костер тула олороммут, кутаа уот тула олороммут, ырыа ыллаан, Гаврила ахтан, аһаҕас халлааҥҥа наһаа үчүгэйдик ырыа бырааһынньыгын тэрийиэхтээхпит сөп. Уонна оттон биһиги хаама хүрүн ыалбыт сорукпут диэн буллаҕынан бу Гаврил бэйэтэ наһаа үчүгэй майгылаах, сымнаҕас баҕайы, элэккэй баҕайы, ол оннук элэккэй, сымнаҕас, холку, ураты күрэҕи тэрийээри гынабыт. Ону буоллаҕынан биһиги туох баар кыттыан баҕалаахтарга барылара болҕомто ууран икки өттүтүнэн буолуоҕа. Ол курдук сүрүн күрэҕэ оруһуга буолуоҕа. Онтон буоланан финала буоллаҕынан Үөһээ Бүлүүгэ бээтигэр буолуоҕа. Ынтырга. Ол аата элбэх локациянан буоларбыт да. Хас локациянан буолуохтаах? Туохпут бу Ороһу кулууба кини аатын хүгэр. Онон буолан бу Гавриил бээтин ыллаан тойон ааспыт хынатыгар күрэҕэ буолуоҕа. Онтон бу аһаҕас тэрээһиннэрэ барыта таһырдьа аһаҕас халлаананныгар буолуохтара. Аха, ити тэрээһиннэр сөбүтэ ханатан аһабытта бу холобура биэһин сыллаах үбүлүөйдээх буолуохтаах. Үбүлүөйдээх буолар аха. Ити уратытын бэлиэтээтибит, онно өссө чэрчитинэн туох тэрээһин? Бу биоһун сылын үбүлүөйүн чэрчитинэн диэммит биһи буолана арый киэҥ далааһыннаахтык фестивальга майгынатаммыт оҥоро сатаатыбыт. Ол эбэтэр буоллаҕына дьиэ төрөөбүт үөскээбит дьиэтигэр мемориальный доска открытиятын церемониятын оҥорон, ону тэҥэ кинилэр аймахтара уонна Туймаада вокальный ансамбл буолан били холбуу маннык программа тэрийэн, мастер-класстары ыытан, инде бу курдуктары тэрийэн, короче, маннык киэҥ оҕустук барыахтаах. Ол аата буолана били биир эрэ сиргэ буолбакка, просто били маннык конкурсары курдук буолбакка, били элбэх иринэн, элбэх локациянан маннык тарҕанан буолуохтаах диэн. Онно буоннан били аһаҕас халлаан аннытыгар ас буһаран аһаан, чэйдээн, итии чэйдээх, итии үүттээх чэй иһэ-иһэ онно ырыа-тойук түһүлгэтин тэриэхтээхпит. Ырыа-тойук? Онон бэйэтэ били биллэр ырыатынан буонан Бүлүү өрүс туһунан ырыалаах онон тахсыбыта. Онон боллаана биһиги бу Бүлүү эбэбитигэр эмиэ болҕомто уруохпутун баҕарабыт. Аха уонна боллаҕынан хайаапкалары билигин даҕаны күүтэбит. Төһө кыалларынан кэлиҥ, кыттыҥ, наһаа үчүгэй тэрээһин тэрийээрибит туруммуппут ыраатта. Онтон үбүлүөйдээх буолан оттон биристэрбит да үчүгэйдэр. Хайаапканы ханна ыыталларый? Оттон балаһыанньа быһыытынан тарҕаммыта. Онон ыыталлар Үөһээ Бүлүүгэ. Ороһу Ороһу клубун почтатыгар, электронный почтатыгар утвержденный маннык положениеға үчүгэй баатык хурулла сылдьар ол сигэннэн киирэнгит кинилэр заявкаларын үчүгэй баатык анкета курдук толороннор ыытыахтаахтар диэн. Биирдилээн толоруу уонна ансамбл. Онон кини буоланан бу аан маҥнай өссө оркестрга лыыһыдьыбыта. Вокальный инструментальный оркестрга ол иһин онно эмиэ көрөбүт. Оркестрынан ыллыам баҕалаахтар эмиэ кэлэн кытталлар. Аха уонна бэйэтэ буолан биһиги Үөһээ Бүлүүгэ бу Николай Хобусаров салайааччылаах национальный оркестр солиһа этэ. Онон буоланан бу биһиги дьэ бүтэһиккэ Төннө туруом дойдубар диэн ырыатынан туох баар бары таххаммыт ол оркестр толоруутугар доҕуһуолунан ыллахтахпыт түмүккэ. Онон буона кыттааччыларга балаһыанньа быһыытынан эмиэ ити ырыа туга барбыта. Онон бэлэмнэнэн кэлэллэр оннук. Ахтылҕан ырыа түһүлгэтэ бырааһынньыга Влади ыытыллара күүтүллэр. Онон били эһиил биһиги ороһубут юбилейнай сыла. Онон үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн итинник дьэ тэрээһиннэрбитин тэрийэммит хаҕалаатыбыт. Ороһуга диэтибиттии уонна Үөһээ Бүлүү бээтигэр киинигэр эмиэ буолар. Араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Антон өссө ахтан ханаан ааһыаххайын Гаврил Николаев. Гаврил буоллаҕынан бэйэтэ дьиэ кэргэнинэн бары ырыһыттар. Бииргэ төрөөбүттэрэ бары ыллыыллар. Кинилэр аҕата олоҥхоһут оһуокайдьыт этэ. Гаврил Гаврильевич онон буоллаҕынан кини онон утумнаан аан маҥнай бу оһуохайынан тойугунан хаҕалаабыта бэйэтин. Сөп онтон бу Виктория Николаевна Брахова бэйэтэ куруһуоктаах этэ, онно дьарыктаммыппыт. Хөп онтон дьаһаҕалаан кини ырыһыт быһыытынан тахсыбыта. Хөп уонна бу музыкальнай колледжка үөрэммитэ, Чирков аатынан музыкальнай колледжка үөрэммитэ, онтон үрдүкү музыкальнай туохха эмиэ үөрэммитэ. Хөп онон буоллаҕынан бэйэтэ бу талааннаах буолан кини бэйэтин бэйэтэ маннык таһаарынан наһаа үчүгэй киниэхэ көмөлөһөннөр Туймаада вокальнай ансамблга үлэҕэ киирэн онно солистаан аан дойдуну барытын кэрийэн наһаа үчүгдүк ыллаан туойан сылдьыбыта. Хэп онно Үөһээ Бүлүү культураҕа үлэлээбитэ. Хэп онон буоллаҕынан кини бу Гаврил оҕо эрдэҕиттэн буолан Ноев ырыатын Валерий Ноев ырыатынан ыллыыр этэ. Хэп онтон дьэти Үөһээ Бүлүү ырыаһыттарын мелодистарын ырыаларын ыллаабыта, оркестрга элбэхтэ ыллаабыта, элбэхтэ бу фондаҕа кини ырыалара эмиэ бааллар, ону таһынан радиоҕа эмиэ иһиллэллэр. Уонна оттон бу бэйэтэ сольнай альбому эмиэ Лина Акимовалыын эмиэ таһаарбыта. Онон буоллаҕынан бу Туймаадаҕа наһаа үчүгэй үлэлээбитэ кини. Хомойуох иһин эдэр баай сааһыгар. ити ыарыыттан барбыта. Онон буоллаҕына оттон билигин кини үлэтин, кини аатын, оҕолоро уонна оттон сиэннэрэ таһаара сылдьаллар уонна кэргэнэ улахан туох буолар, өйөбүл буолар. Айылҕаттан кэрэ мааны ураты куоластаах Гаврил Николаев аатынан бу күрэс тэрээһин үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕанаабытын этэбит, эһиэхэ күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диибит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Саха телевидениетын архыыбыттан Гаврил Николаев ырыатынан биэрибитин түмүктүүбүт. Лана Юргина тыллара, Егор Аян дьүрүлэ, Гаврил Николаев толорутугар «Дьол уйата» Үөһээ Бүлүү клип. Аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Сааскы сарыал сардаҥатын дьоро үрэ дуораны сири симэҕинэр уунан сирими дойдум көрсөҕүн дьоро үрэ киэнэрдэ Дьүрүһүйэр күөрэгэйдэ дьол уйата дьол түөлбэтэ дьоһун дойдум үөһэ Бүлүү дьол уйата дьол түөлбэтэ дьоһун дойдум үөһэ Бүлүү Арыытахтан кэллэхпинэ аластаргар киирэн хаамып абыраллаах.